poisa nangke-enbom ji aphan, lasonsi lake TI advocate atum klemrong titi. Lapusi itum a-advocate saise nangji. Lapen laheihui an keklemji puke, ilitum rat atum ta labang ke mathadun nangji. Hadak lerok amat keche advocate along damrong titi aja atum. La pura ke cheplang pelo lake. Henolo lason ke. Lapen dukan along ta itum Karbi lapen Inglong arat kedo adukan alongsi jat ta kenam nangji aphan bor-i nangji. Pulote itum hala bang adukan along namrong pulote lake itum apoisa si hakiki atum aphan kipi cheplang ke. Lapotsi netum election hailote la-an ta lang lapo lapen ke non riso karjang atum sakori kavesi ha Chennai, Kerala, Mumbai, Bangalore, Kolkata, Delhi bethe kedam. Hala hala dak thi ta thidamlo. Dead body kethitang arpu manda chevang longle, dopiklo. Lason ke keplang pledetji aphan, ilitum arisomar okarjang atum aphan, neli ilitum hailote dukan akethe, hardware dukan akethe kethe kebi thekji aphan lakh 10 an nelitum loan pidet pu. Lapen hala self help group atum, BJP atum pulo, 10,000 piji pu. 10,000 ke business fund ke un-e lake. Netum APHLC atum ke lakh 1 si la self help group atum aphan la pipo. Lapen ke ration card kenangji atum aphan an ke pilappo. Longle patta ke pilappo, dak dak nai atum longle patta ke longle do ke di. Aphrang ke Karbi atum aron pen ke ilitum apatta ta si long-et-etlo. Amat ilitum council ke, keja atum kechokche pen ajok 953 aningkan, Jakhong po 21 arni ke cancel la. Itum longle apatta ave, abinong e long-etlo. Laheihui longle apatta Karbi lapen Inglong arat atum aphan an ke itum kevoi thu lapo, pi thu lapo. Lapen farmers atum la kheti keklem-o thekji aphan nelitum comprehensive support to farmers, including access to credit, technology, ason ason kenangji ason an la kheti keklem-o thekji aphan ke nelitum farmers atum, khetiyok atum aphan rapdun vekpo. Athema kitab along ketok, itum edet lapen ekhei kacheraiji te, itum kheti klempik nangji lapen dukan do-o nangji pu hadak ketok. Lapot laso alam abang ining kebira, itum ke ekhei lapen elongri si kacherai nangji akam apotsi itum la kheti klempik nangji lapen ke dukan dopik nangji, itum select nangne itum. Select nangne itum ke in koplo mo, aini det titi bodi dukan kangni lote aini det titi. Seta dukan puke itum dovek nangpo. Pupe ke halaso kiki atum di nangtodun bor lepon ke itum arong adung areng. Non anta do-olo itum laso akam mathakrang pen ajok. Lasi neli, lapen arloso atum aphan council along MAC bang kep nelitum reserve pidetpo. Arloso atum phong asar atum kopusonsi kabisar nima. Jakong nelitum pidetpo, tok pidetpo. Halatum kopima ke aphrang pen kedo alo, hala ke tok pidetpo lapen la pangtang vekpo. Lapen longle akejoi kedo adim an ke hala Maibong na ke na, non ke neli MP alam apo jo, lasi Dima Hasao aphan ta pu nangkok. Ha Maibong pu jo, Mai puke sok pulo, Bong puke tibuk pulo, sok atibuk. Amat non ke hadak ke sok ka vichidat. Lasi hadak ta Maibong Valley Development Project itum klemji pusi hala alanglitum aphan alam parjulonglo lapen nelitum ke klemvekpo. University, higher education an lapen non LP school dopo, adung ME school avedet titi, ansi jasemet inglong ajo, osomar atum LP school porhepo ingtonkok titi. Lasi la kangtondedetji aphan LP school along ME school ke bidun vekpo. Lake nelitum klemvekpo lake. Lasi Ilitum kevirlo pu ilitum pubom titi non neli ako la election ahut ako puthuji. Ilitum kevirlo, kosonsi kevirlo. 1951 aningkan ke ilitum bang pharo muluk angbong pen Karbi atum bang throk nerkep ra nerkep do, 88%. Lapen Inglong arat atum kepangrumpet pen bang throk sirkep ra throk do. Lapen Keche atum bang phli det. Anke 2011 aningkan nangkeklang census along ke non ke Karbi atum bang pharo muluk angbong pen bang phlikep ra phli det do. Tribal pangrumpet pen bang phokep ra pho det do. La aphuthak ta 1,60,000 Bongali Hindu atum non Karbi Anglong do, hala NRC amen kave atum. Halatum aphan CEM lapen Chief Minister atum ta dak Karbi Anglong pen phrung etji pusi pu, amat non phrung thuthedet, kephrung thuji.